Moi Isor laga manu khan, aro pastor laga life, aro Reverend missionary khan laga life laga opor te bishi bhabna kuri kena thaka time te, moi ke Bible passage ekta yad ahise. Itu opor te moi aji morning, the life of pastor or missionary or reverend, men, women of God khan laga jivan life opor te moi topic anibole mon jai ase. First King chapter 19 verse 10 te. First King chapter 19 verse 10 te Elijah pra moi moribole dibi koi kena pray kura. Kile koile tai loneliness feel kurise. Tai ke bishi attack kurise. Hoile bi Elijah tu Israel karne, dunia karne bhal kam kurise, bhal kotha koise. Itu nisna men and women of God, bishi pastor, missionary, itu khan eneka laga situation te thakia laga time ase. Etia spiritually, verbally, rule and regulation, law and order, aro bunduk guli pra Isor kam kura khan ke bishi attack kura dikhi pai ase. Eneka laga samay ekta te moi aji bishi pastor khan, missionary khan, Isor kam kura khan kineka laga situation te phasi kena ase, moi itu la opor te topic olop anibole, sharing kuribole mon jai ase family members khan opor te. Aro pastor khan karne, Isor kam kura khan karne bishi pratna te madad kuri dibi de koi kena itu bi janai di ase. Many pastors silently carry burdens they cannot openly share. Bishi pastor khan, Isor kam kura manu khan, tai khan laga dukh tu lukai kena rakhi kena, manu ke kobo napara, itu pra bishi Isor laga kam kuri ase de. Tai khan bi dukh te thaki kena. We the pastor pray for the broken family while their own heart are tired. Pastor khan tai khan bi bishi dukh te ase, hoile bi dukh thaki thaki kena, kun family bhangi kena ase, dukh te ase, tai khan ke pratna kuri kena Isor laga kam kuri ase. Pastor, they encourage hurting people while secretly fighting discouragement themselves. Tai khan ke bi mon dukh thakile bishi ase. Tai khan mon bi jokhom kuri na ase. Hoile bi etu khan sob chari kena, kun mon hurt hoi kena ase, tai khan ke mon shanti kurile karne kotha bhal Isor laga kotha loi kena tai khan ke comfort aru khushi di. Tai khan nija bi bishi discourage thaki kena bi manu khan discourage kura ke aram aru khushi ani de. They lead worship while battling exhaustion. Tai khan bishi dukh thakile bi, biswasi manu khan ke khushi gana lead kuri kena, worship kuri kena, eneka bishi pastor khan etu bhal kam kure. The pastor, they answer call late night, counsel struggling members, visit the sick, lead the ministry, and carry the responsibilities that rarely end. Bishi pastor khan pra rati te phone kurle bi jai, rati te phone kurle bi kote hoile bi jai kena members khan ke visit kuri, aro tai khan laga ministry kun dukh taklif ase, tai khan la service needs ase, tai khan ke madad kuri kena, tai khan la dukh taklif sob chari kena responsibility tu bukhi kena berai. Tai khan tu nichu biswasi khan tu ghor pra phone kuri, hoile pastor tu nichu ghor pra olai kena, tai khan la ghor tak eneka pungchi kena kam kuri. Tai khan bi tupni lage, dukh paile bi sob chari kena, kuni dukh ase tai khan osor te pungchi kena eneka kam kuri de. Some pastor feel like Elijah. Feel. Kunuba tu Elijah nisna bishi pastor khan, bishi Isor pra kam kura khan eneka thaki. Elijah was not a weak man. Elijah tu Bible te sa time te komjori manu nohoi. He was a mighty who called down fire from heaven. Tai tu bishi mighty man ekta ase. Aro tai pratna kura time te heaven pra jui ahi kena bi ekdam asurit kam kura, eneka miracle kam kura, asurit kam kura manu ekta ase. Yet after great victory came deep loneliness. Etu khan sob miracle, revival, nohoile ba Isor laga kotha ena sob kuri kena, khorai kena, tai bi manu ase, tai bi bishi loneliness feel kuri ase, eneka koi ase. Elijah bi. This is the hidden reality of the many pastor and missionary, a man and woman of God. Etu karne manu pra etu, bishi manu pra etu nabuji. Bahar sai kena he bishi spiritually attack kore, aro academically attack kore, activities phale attack kore, ekta duita napongcha phale bishi eneka chinta ulai kena attack kore. Hoile bi bishi biswasi manu khan pra pastor, reverend, missionary khan toh manu ase koi kena bhabna janibole etu pauri kena thake. Abandoned, unsupported, emotionally drained, spiritually exhausted, forgotten except when the people need something. Tai khan ke support nai, tai khan ke hodai kotha pra, kam pra, bhabna pra attack kore, emotionally tai khan bi dukh pai, spiritually tai khan bi dukh pai jai, suka hoi jai toh kitaba toh na, apna khan laga prayer madad bishi lagi ase. Pastors stand before crowd every Sunday, yet feel alone every Monday. Sunday te toh para tak tahan ready kuri kena Isor laga kotha biswasi manu khan ke khelai di. Hoile bi manu ase Monday pra toh tai bi bishi tai ekla feel lonely kuri. Tai ke madad kurle, hohai kurle manu napai. Eneka pastor khan bishi manu eneka thake. Hoile bi bishi manu etu najane. The dangerous part is this. Sobse pra danger laga part tu etu ase. Many pastors continue ministering while silently bleeding inside. Bishi pastor, Isor kam kura manu khan, mon chokam hoi kena thakile bi, etu sob chari kena, biswasi manu khan opor te Isor laga kam kore. Isor laga kam kore. Eneka ase de. But God corrected Elijah perspective. God told Elijah, "Yet I have reserved 7,000 in Israel." First King chapter 19 verse 18 de. Elijah bi eneka feel lonely, eneka thaka time de. Manu kon bi tai ke mon dangor kurle napare kena thaka time ekta de. Prabhu pra 7,000 manu apna ke madad kurle, moi tayar kurina ase, eneka jawab dia thakishe. Elijah believed he was carrying God work alone. Etu biche de he, Isor laga kam kurle karne moi ke chunishe do na koi kena Elijah to yad kurishe kuishe. But heaven remind him, "You are not only one." Etu karne sokor pra tai ke yad thelai dishe, "Apna ekla nohoi de, moi apna ke sai ase," koi kena. Etu pra loneliness, rejected, apna feel kura time de Isor kam kura manu khan, Isor pra he moikhan ke sai ase koi kena biswas kuribo. Kotha pra bi bishi message pra, niyam sim pra bishi persecution kuribo. Apna ke bishi bhal kam kura tu pauri kena ekta duita napongcha etu wala pra apna ke maribo pare. Hoile bi rokibo pari kena Isor he sai ase koina mon dangor kurina kam kuribole karne etu bi ekta janai di ase Isor kam kura manu khan. What a powerful word for the pastor today. Etu apna khan ke koi di ase. Pastor, we may be unseen, but God seen every hidden sacrifice. Etu pra pastor khan, Isor kam kura manu khan, manu pra nadikhibo pare, dikhile bi bhal ase nakobo pare. Hoile bi ami khan ki sacrifice kuri ase, etu sob tu Isor pra dikhi ase koi kena, etu First King de koa etu janai di ase. The tears of the ministry, the private prayer, the financial struggle, the sleepless night, the emotional weak, the battle you never tell anyone about. Etu karne apna laga sukut pani, apna laga lokai kena tak pratna kura, apna puisa toka de dukh hoa, morning tak apna humabole napari kena thaka emotionally sleepless night. Etu sob larai kon ke bi kobo napara Isor pra he dikhi ase de. Mon chutu nokuribi. Just as God preserved 7,000 faithful people in Elijah time. Etu pra mohan najanile bi Elijah ke Isor pra, Prabhu pra koa nisina 7,000 apna ke madad kurle moi ready kurina ase koa nisina Isor pra ami khan karne ki tayar ase ami khan najane. Ki hoile bi Isor pra ami khan ke kitia bi nacharibo koina mon dangor kurle karne etu janai di ase. God still has a people prepared to stand with his shepherd today. Etu karne manu kinaka kinaka bhabna kinaka kinaka kurile bi tai karne ami khan khara kurishe. Dunia phale sorom hobo pare, dunia phale mon dukh hobo pare, dunia phale napongcha manu komjori nisna dikhibo pare. Hoile bi Isor pra ami khan karne tayar kuri kena ase de. Elijah karne 7000 etu faithful manu khan tayar kura nisna ami khan karne bi moikhan ke morom kurile, moikhan ke bhal ase kobole manu ase dunia te. Isor pra he ready kuri kena thakibo koi kena Isor kam kura manu khan ke bishi mon dukh, mon phari kandi kena nathakibole karne janai di ase. Actually, church and believers must remember this. Etu karne ami laga side te church khan, believers khan pra ekta yad kuribole laga important ekta ase pastor karne aro Isor kam kura full time workers karne na. Pastor are not the mission. Pastor ekta, full time workers ekta toh mission nohoi. Apna nisna hi ase tai bi, mangsu, hati, chamra thaka, khun bera, etu hi ase. Apna nisna manu hi ase tai bi koi kena, apna ki lagi ase, tai bi etu lagi ase. Apna kina bhabna kuri ase, etu tai bi etu bhabna kuri ase. Apna bhuk laga nisna tai ke bi bhuk lagi ase toh. Apna biya pa nisna, hurt hua nisna tai bi ena kuri ase. Pastor are not a mission. Mission, loha mission nohoi. Tai toh manu hi ase koi kena ekta apna bi janibo lage. Pastor are not a superhero. Pastor ekta aro full time worker ekta toh superhero nohoi. Apna nisna tai bi mere manu ekta hi ase. Etu bi apna khan janibo lage. We are separate with the human heart. Pastor khan bi apna nisna dunia la khun mangso laga mon thaka etu manu ekta ase. Sometimes the pastor who encourages everyone else is the one most in need of encouragement. Pastor ekta apna ke kun pra encourage kuri ase, tai bi apna nisna encouragement lagi ase. Sometimes the strongest preacher in public is fighting the hardest battle in private. Ekta mighty preacher ekta bi private khurai aha piche te tai bishi larai di thake. Tai ke bi apna nisna dukh ase. Apna khan bi etu ekta puchibo lage. This is why the pastor need. Etu karne pastor pra etu khan lagi ase. Prayer, support lagi ase. Trusted friend, tahan bi friend lagi ase. Tahan bi rest lagi ase. Tahan bi encouragement lagi ase. And people willing to help carry the burden of ministry. Tai khan laga ministry ke apnan para tak ki laga line te kuli bi, tai la family, tai la jivan opor te. Oh, apna kapra lagi ase toh, tai bi kapra lagi ase. Apna poisa toka lagi ase, tai bi poisa toka lagi ase. Apna mangso khabo mon jai ase koile, tai bi mangso khabole mon jai thakibo toh. Apna juta lagi ase koile, tai bi juta lagabole mon jai ase. Apna gari te berabole mon, tai bi gari lagi ase toh. Apna ki feel kuri, pastor bi aru full time worker khan bi eneka ase de. Tahan bi manu ase. Even Jesus told his disciple. Etu karne Mark chapter 6 verse 31 te, Mark chapter 6 verse 31 te sa time te, Jisu pra tai laga chela khan, disciple khan ke koa etu ase. "Come aside by yourself to be a desert place and rest a while." Manu karne apna bishi ministry te busy kam kurishe. Ai bi aji toh etu nodi side phale jai kena apna aram kuribi eneka likhi kena ase. Rest kuribi eneka. Etu karne Isor jana manu aro dukh jana manu toh deacon board khan nohole church khan etu nichu laga leaders khan ke sizing kurle nohole ba etu tor karne nohole ba ekta raise kurne kuribole karne etu church leaders khan ke kunuba toh etu pothai exposure trip nisna na sizing karne alag alag jaga city town nohole ba alag jaga ke sai kena olop rest kuribole dibi koina legs te sponsor kuri kena full time worker khan etu bahar te tahan bi ekta khushi dibole khushi kuribole de eneka. Hoile bi kunuba churches toh ek din Sunday nohole ba ek din kunuba jaga ja tak bi criticize kure eneka ase. Hoile bi Mark chapter 6 verse 31 te disciple khan Isor laga kam ministry te bishi busy time te Isor pra tai nija muk te ulai kena ase. Apnan bishi dukh pai ase, aji toh rest kuribi de, aro nodi phale jabi, eneka likhi kena ase. Eneka Isor pra rest dia, etu ke base kuri kena exposure trip, sizing, eneka full time worker khan potha etu jani ase. Kile Isor bi, Jesus knows, Isor pra jani ase. Etu karne bishi full time worker khan eneka chance napa bi thake. Parile etu church members khan etu nisna jani kena niju pastor khan ke eneka sizing nohoile ba ekta raise nohoile ba kiba ekta te sponsor kuri kena pothabo lage. Kile Bible te bi Jisu pra eneka koa, eneka raise kuribole dia etu dikhi ase. Etu ke base kuri kena bishi churches khan full time worker khan ke sponsor kuri kena trip sizing alag alag city town te tahan ke bi sal te ek bar potha etu dikhia pai ase. God never intended pastor to carry ministry alone. Etu karne pastor khan, full time worker khan apna ekla pra hi kam kurile karne etu nohoi. Etu Isor la icha nohoi. Apna laga cooperation, apna khan laga madad etu lagi ase. Etu karne pastor aru full time worker khan ke ami laga side te kobole laga kotha ekta tu ki ase koile, ami khan ke, "Your labor is not unseen." Apna laga kam tu nadikhibo pare. "Your tears are not wasted." Apna sukut pani pra rukibo pari kena kam kura tu Isor pra apna sukut pani tu napauribo de. "Your sacrifice matter to heaven." Apna aji ki larai kuri kena, bhal kam kuri kena, church te, mission field te, kote hoile bi kam kuri ase, apna laga sacrifice to heaven te ashirwad pabo de, dunia te bi pabo de. Even when we feel alone in the cave like Elijah, Elijah jungle te lokai jai kena, "Aya, moi muribole dibi, moi la life khata kuribole dibi," eneka pray kura to ini nohoi. Tai bhal kam kuri kena ahisile, etu manu khan bi tai ke against kuri kena morabo koi kena kheta time te jungle laga ekta pathor niche te lokai thaki kena pratna kura ase. Aro tai ekla hi etu din te eneka thaki kena, thaka time te pray kura laga. Etu nisna, Elijah nisna, apna ekla feel lonely ase naki? God still has the 7,000 you cannot see yet, or we cannot yet see. Etu pra apna nadikhibo pare, kun pra apna ke madad kurle ase. Hoile bi Isor pra ami khan ekdam lagia time te madad kurle laga, ami khan needs provide kurle laga, Isor pra etu bi dunia te tayar hoi kena ase de. Ami khan la dukh janibole, ami khan ke madad kurle laga bishi manu nohoi. Hoile bi kunuba Isor pra ready kurina thakibo. Hoile bi tai pra moikhan ke bujibole nadibo. Moikhan janibole nadibo. Dikhibole bi nadibo. Hoile kitia moikhan dukh thaki, etu Isor pra he kam kuribo. Tahan ke bless kuribo, aru tahan pra moikhan ke madad kuribole laga ase. Kile yate Elijah ke koi kena ase to, apna nadikhi najane hoile bi 7,000 apna ke madad kuribole karne moi tayar kuri kena ase, eneka koi kena ase. Etu nisna moikhan dikhibole naparile bi, Isor pra moikhan karne ready kurina thakibo koina biswas kuribi de. We are not abandoned, we are not forgotten, and our assignment is not over too. Etu pra moikhan tu reject nohoi, moikhan tu, moikhan ke pauri dia nohoi, moikhan la dukh taklif manu pra najanile bi, nabujile bi, Isor pra dikhi ase. Aro moikhan laga ministry, moikhan la kam tu aro bi khatam nohoi de. Aro mon dangor kuri kena, aro bi renewing mind, apna laga bhabna tu nutun kuri kena, etu dunia te Isor kam ki bhal ase, etu kuribole karne etu janai di ase. Pastor khan laga life ke kisam kisam laga jaga pra attack kura ase, hoile bi Isor laga naam te life naja tak mon dangor kurina, ki bhal ase etu kotha kobo, ki bhal ase etu pratna kuribo, ki bhal ase etu preaching kuribo, ki bhal ase etu bhabna kuri kena, biswasi manu khan ke ki bhal ase etu hi kuri kena, nomora tak bhal kam kuribo de, mon dangor kuribo de koi kena, etu Elijah laga kisa opor te base kuri kena, full time worker aro pastor khan laga life tu eneka ase de, tai khan ke madad kuribi de, tai khan bi machine nohoi, tai khan bi ekta manu hi ase koi kena apna khan bi buji dibi koi kena, biswasi manu khan ke pastor laga jivan ekta, Isor laga kam kura khan laga jivan ekta tu eneka thaki de koi kena, aji etu Reverend duita pastor ekta morai dia laga dead body dikhi kena, tai khan laga opor te mon ke bi bikhai kena, etu ami khan tu eneka laga situation te thaki de, manu khan pra etu nabuji, aru eneka bujibo lage de koi kena, khata pra Isor laga kotha etu ani di ase. Hunan sob ke Isor pra he ashirwad dibi. Pastor laga life aru ministry etu koa time te hunan sob ke Isor pra asis kuri dibi. Aru etu message huna time logot logot apna khan bi pratna te madad kurile karne janai di ase. Thank you. Praise the Lord. God bless all of you.